Ma ji̱n cuɛ cɔl kɛ. Lo̱c ni cɛ. Junub ca thɔl i̱ ja̱a̱ŋ kari. Yɛn ti a tiay lɛ go̱r Junub ya ruac. Kän Junub mi ruac kɔn Nuääri tämɛ dee tɛt dee ruëc. Kä dee Mɔr dee ruëc. Kä dee Anyuak ruëc. Kä dee ji̱ Jubɛ dee kɛ ruëc. Kä mɛ ruac ɛ ja̱a̱ŋ ɛmɛ tekɛ jɔr mi ruëc kä jɛ jɔk. Bi ruëc ni kɔn Nuääri. Kɛ ba kɔ go̱r kɛ ko̱r. Kä kɛn ja̱a̱ŋ la dhim lo̱k kɛn yɛ nhɔk kɛn la dhim lo̱k kɛn yɛ nhɔk kɛn ba go̱r ko̱r kɛ ben nɛy diɛl lɛ wä bi nɛy ruëc. A ta̱a̱m ɛmɛ yɛn ɛ rɛt piny bɛ gaat kɔ bɛ kɛ lɛ wä jɛ ta̱a̱m ɛmɛ rɛ kɔn thi̱n tämɛ. I̱ nhɔk kɛn ɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ yɛn Junub mi kɔ̱kiɛn kä nhɔk kɛn ɛ kɛ lo̱k yɛn ɛ dhi̱n ɛ ta̱a̱m ɛmɛ yɛn ɛ rɛt piny inɛ bäth ɛ bɛ wä kä rat ädiɛn. Ɛ jɛ ta̱a̱m ɛ bi ruëëc kɔk ɛ ta̱a̱m ɛmɛ. Ruac ɛmɔ. Cɛ thuɔ̱ɔ̱nɔ gua̱n ɛmɛ kä ji̱n wur mi cuali Taydɔr Kueth. Taydɔr. Yɛ ma Gat Kuekä. Kɛ dee kua̱n ɛ lar kɛ wur mi cuali Gatluak Maŋuɛl. Gaa kua leny wi̱i̱ a kui̱. Ɛ ji̱n mɔ deri ŋä deri lɛ riet Gatluak Maŋuɛl. Kɛ ɣöö ŋäni ŋäc iŋä. Ɛ wi̱i̱ ruac tämɛ mɛ ci kään ɛ ci Kuoth guur naŋ raar kä kööp ɛ gat maar. Di̱t rɔw nyɔk ruac i̱ tëë ni mi ŋäc i̱ kä ma tëë mi ŋäc i̱ ma ŋu mɛ kään ni ɛ liɛp. Kɛ ɣöö wut ni lɔc wut dɔŋ ciɛŋ ɛ lɔc dɔŋ ɣöö i̱ kɛ ja̱a̱ŋ kööp ɛ tɔ̱rɔ. Mɛ ya̱ŋ a tha̱a̱ny kä kööp mɛ cä kɛ tuɔɔc. Ko̱r wee nöŋ yɛ tuɔɔc dädiɛɛr in da̱ŋ wäl rɛw mi guŋ yɛn lɔ̱ŋ dädiɛɛrkun wäl rɛw. Dädiɛɛr in wäl rɛw rɛɛ tuɔɔc gaar ŋän yɛ kɛ da̱a̱k a kɛ da̱a̱k dädiɛɛrkun da̱ŋ wäl dhieec dädiɛɛrkun dhieec kärɔ̱. Cu yɛn jiɛɛn ɣä ti̱i̱ kööp ɛ kɛ li̱w dädiɛɛr in dhieec. Mëë nööŋ ko̱r yɛ tuɔɔc dädiɛɛr in da̱ŋ wäl rɛw kɛ ɣöö mi guŋ yɛn. Kä mi cia bum kä bɛ dädiɛɛr wäl rɛw da̱a̱k cɛ wä da̱a̱k dädiɛɛr in da̱ŋ dhieec. Dädiɛɛr dhieec rɔ̱kun ɛ ti̱i̱ kɛ li̱w kulu mi tekɛ a li̱w in da̱ŋ diɔ̱k wunith. Yɛ jiɛɛn. Cäŋ nyɔk yɛ rɔ ben bä. I̱ bä lɛ a li̱w in da̱ŋ diɔ̱k bä. Dädiɛɛrikun mi wiak a li̱w in diɔ̱k. Ɛ nuth bä bäl dädiɛɛrikun kɛn wäl. A palä wäl rɛw. Wä yɛn ben a la thita a li̱w. Ciɛ thaba a li̱w cä i̱ tuɔɔc dädiɛɛri wäl rɛw. Mi wä yɛn thaba a li̱w wä cop. Kɛ ɣöö dee jur mɛ ɛ 3:30. Mi wi̱i̱ yɛn wä di̱t ɛ 3:30 nyɔk bi yɛn jua thita. Bi yɛn jua thaba. Thaba bä inyɔk muɔc dädiɛɛr da̱ŋ wäl rɛw. Bia jiɛɛn. I̱ lo̱k yɛn bia jiɛɛn. Kɛ ɣöö nyieen yɛn kɛ Bol ruac Bol la guurä min cɛ lat cä yɛ päl baaŋ lɔɔr baaŋ. Pal a lar ɛ jam ni kɔn ruac ram ɔ ruac kɛ ba lɛl nɛ ba lɛl nɛ nɛ kɛ yɛ lɛ lɛt. Nɛ ya Bol a tha̱a̱ny kä köpɛ kɛ yio̱mɛ ya tha̱a̱ny jɛ kä köpɛ. Cäŋ ɛ ba kɛl cä ku dueeni cäŋ ɛ ba kɛl ɛn cäŋ ɛ kaap ɛ köpɛ cäŋ wäl diɔ̱k. Ruac ɛmɔ jɛn dɔ̱ŋ bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n caap köpɛ. Cäŋ ɛ yik luny ciëëni kɛn kɛ mal. Bi na bɛ kaŋ ɛ inɛ nɛ bi caap köpɛ bi ɛ ben kä ɣöc. Cäŋ kuɛ a thɛm yɛ ɣöö köpɛ mi di̱i̱t nan ɣöö yɛn ɛ luth thilɛ ram mi jiäk yɛn ɛ rɛydɛ. Gat Nyalɛw. Gat nyimaar ma mi cop lɛc bo̱o̱r ɣän pal ɣän ci tet. Kɛ Gat Nyalɛ mi la dual näärä kɛ jɛ. Mëë ca wee nɛ Gat Nyalɛ a wee riak ɔ jiec a wee a wä a Gat Nyalɛ a wee thilɛ ma cɛlɛ. Thilɛ wee lɛ rɛ kɔn mi jiɛc nööŋ kɔn jur i̱ banɛ mɔc kiɛn mi jiɛ. Cä wä yɛr nyɔ nööŋ yɛn Taydɔɔr kuɛ bia jɛ Taydɔɔr jɛ ruac dee la̱r ji̱. A ɣän ni nɛ Taydɔɔr jɛ nɛn. Ɛ nyɔk rɔɔd riŋ kä ja̱a̱ŋ ciɛ ɣöö ja̱a̱ŋ bä nɛ ca ŋa̱ wa thiec gui̱i̱ go̱r ŋu. Ni ɛ thäl pɛ puɔ̱ny ɛ pa̱ny gat nyiman ni tɔŋ ciɛ näk ji̱n kä köpɛ. Ji̱n Taydɔɔr. Kä wur ɣän ma kuac di̱ŋ ɛmɛ ciɛ näk ji̱n kä köpɛ wi̱i̱ ka̱m raar duel. Kä täm nyɔk rɔɔd riŋ kä ja̱a̱ŋ ɛ tëë mi gɔaa mi walɛ nyɔk jäk kä ja̱a̱ŋ yɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ɛ dɔ̱a̱r la wa kaŋ nɛ riak ɛnä. Ɛmɛ ta̱a̱ mɛ ŋän wur ɛ yɛ ci ɛnä. Dee yɛ wä kaŋ yɛr nyɔk ben ŋäc yɛ ɣän adun. Ko̱r di̱i̱t ɣä ri̱t ɣä Gun Makuur a dee dee ku rɔɔdɛ lap ben ka̱m a kut luɔ̱ny ni ɣöö jɛ ini kä wa̱a̱t la̱t Gun Makuur. Ji̱ Taydɔɔr dee dee ko̱r mɔ ko̱r Bol ni dan. Ɛ jɛn Bol ya nyɔk no̱o̱ŋ köpɛ jɛn ko̱r Bol ni ya nyɔk nin. A ruac yɛn ni nɛ ga̱a̱c dhol mi tɔɔt jak kɔ ga̱a̱c dhol mi tɔɔt jak kɔ ga̱a̱c. Te yɛn kulɛ ga̱a̱c kɛ ŋu kä ji̱n Kiir mëë dan ɛ guäk ɛ ruɔɔth ko̱r yɛn kum. Yɛn ɛ ta̱a̱ riek ɛ kumɛ. Ni ɛ ta̱a̱ riek ɛ ka̱ŋ ɛ kumɛ raar tha̱a̱ny ɛ Ga̱a̱c Tut. Kɛ Bööth Dhiew. Te yɛn kɛ Ga̱a̱c Tut kɛn Bööth Dhiew. Bi yɛn bi wä kɛ ŋuɔ̱t Junub bi dee ka nyinkun yɛn ja̱a̱ŋ ɛ yɛn luɔt yɛn. Wee. Ta̱a̱r ŋu kuɛ̈ɛ̈n na bath jiäk rɛ. Wee ruac mɔ jɛ ruac da̱ŋ dɔ̱ŋ dee lat kä köp. Cä liŋ wa yɛn ɛ ben ɛ bä yɛn kä bɛy bo̱o̱r tëë ŋu tëë ti yɛn nyɔk yɛn kɛ rul tɛ rul yɛn ɣän jay ɣä Jubɛ ɛ car wat. Ɛ ca pa jut käp. Ɛ käp tëë min ba kɛl käpä. Ruac yo̱ jiɛn. Ruac yo̱ jiɛn. Ruac nyuur kä köpɛ. Kä köt ni ɛ wa taar kä Jubɛ. Lazim. Mëë kua ko̱r tɛr ji̱n gat ga̱a̱c kua tɛr kä Yuay. Thilɛ ŋä thöt. Ca bi nyɔk tëër kä Laŋken. Thilɛ ŋä thöt. Ca bi nyɔk tëër kä Walgak. Bä thilɛ ŋä thöt, thilɛ ŋä lat. Ɛn ni wä ŋän ku nuɔ̱ɔ̱rä mi tëër garkiɛn ko̱r. Ɛ lat kuac lɛ bi jiök ɛ kööp ɛ wän. Nɛ yɛ jiɛ kä Köpɛ ɛ wä ca ŋa tha̱a̱ny kä Köpɛ ɛ mun Köpɛ nɛ mɛ ɛ. Kä ŋän gat Köpɛ kä jɛn kɔn ti dee bi ja̱ŋ kulɛ tuaat kä Köpɛ ɔ ɛ. Thaari banɛ kɔn mäth. Cua kulɛ gɔn go̱r kɛ garga̱a̱r jɔl wä yɛ jiöŋ ɛ guut berkɛ. Cua wee garga̱a̱r kulɛ jɔl wä kɛ ko̱r bä kulɛ tɛr bɛ kulɛ wä bɛ kulɛ liŋ tiɛɛth kɛ wä mi tiɛɛth thi̱n dee inä. Ɣän kuɛ liŋ kɛ liɛŋ ku liŋ jɛ ji̱n garga̱a̱r. Junub ca thɔl ja̱a̱ŋ gari. Yɛn tiaat tiaat lɛ go̱r Junub ya. Gɔaa, gɔaa, kɛ nhiam. Cɛ ner kɛ malɛ. Kä cɛ General Bol Col Yakuac ca ner kɛ malɛ. Wur mi wäth. Ci ner kɛ malɛ ni guäth ti thi̱n ɔ. Ɣän ba kɛ gua̱a̱m mi tɔt. Cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Ko wukit ɛmɛ wukit ko̱o̱r. Mi te ni wuni ko̱o̱r. Wa ka ŋa̱a̱n ɛmɛ gar. Yɛn nɛy ti kɔn la duey. Cuɔt na yua̱tdɛ kä nɛn raan kä la i̱ video. Cä gɔaa. Ca gɔaa ɣän nɔmɔ la lip raan ɛ wä cɛ thuɔ̱k päth. Biɛ kulɛ yɔt kä. Ɣän min go̱o̱r a laar ɛ jɛn ɛn. Nɛmɛ ciɛ gua̱a̱r ruac. Ɛ gua̱a̱r ko̱o̱r kä wuni. Ba kɛ mɛ thiec kɛ. Bol Cuɔl Yakuac. Ɛ ji̱n turuk. Nan ko̱ leny bär. Dhɔl lɔɔkä mi nan. Ca dee käp ɛ ja̱ŋ. Ci min cɛ dho̱r kɔn cɛ ku tɔ̱ŋ. Cɛ cuaŋni kä Yuay. Kɛ Nyirol kɛ Akobo. Ɛ wur mi te nhiandi. Nhian wurɛ kɛ rɛw. Kärɔ. Kä jɛn ɛ jɛn jak ji̱ kä ŋɛɛny. Nhian wurɛ nɛ. Ɛ jɛn jak ji̱ kä ŋɛɛny. Do your part. Kɔn ɛ kɛɛl ji̱. Ɣän ŋa̱a̱ jɔw ci lɛt. Kɛ kui̱ gat inyalɛ. Canɛ päl. Nyɔk kɔn no̱ŋ naath ɛ tɛm. Wal. A dɔ̱ŋ tɛɛkɛ mi cɔɔl jɛ. Cä kɔn bi lɛ ben. Mi wee wä riɛt däär di̱i̱r mɛ cä kɔn bi lɛ ben. Gat nyalɛ mi wa wä nyɔk käp. I don't think wä ba nyɔk pät. Kuɔ ca virus. Ma gat gua̱l in. Tekɛ ruanyda rɛw ri lat. Tiɛ lat wä ɛn history ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛ Ga̱a̱c Tut. Tiɛ lat. Tiɛ lat rɛy ruacdu. Ɣän ɛ ɣän wut Gaban. Ɣän wut Nyirɔl. Nyirɔl nan. Tëëkɛ ti cä la̱thi̱n. Ni kuɛ kädä. Kä bäkɛ nyɔk ɛ lätni bä. Ji̱n ɛ ji̱n wur mi wäth. Ci ri̱k a det yakä. Di̱n ji̱n gat mi tɔt bä. Ni ɣän di̱n ɣän kä ji̱. Mi ci Kuoth moc kɛ talent. Kä cɛ i̱ moc kɛ ŋɛɛny. Ma wut gɔaa ni ɣöö li̱w wi̱i̱ guru. Kɛ ɣöö i̱ kuany kɛ cäŋ kä bäkɛl. Kä cur naapɛ joc kɛ cäŋ kä wäl diɔ̱k. Kuany kɛ ji̱ kɛ cäŋ kä bäkɛl. Kä pay kɛ cäŋ wäl diɔ̱k cur na joc. Nyɔkä kɛ juc. Nyɔkä kɛ juc. Message dä. Jiɔni ji̱ wä nyɔkä kɛ juc. Cɛ gɔaa wä i̱ gat ga̱a̱c yɛ päl. A kuɛ wä nɛn ɛ jɛn. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r jiäkɛ. Nɛy ti jiɛn da̱a̱m bäkɛl wi̱i̱ bärɔw tëë ci cop. Tha̱a̱ŋkiɛn ka nikä. Ɔ kɛ kua bä lor kä Akobo mi ba bɛ jɛ. Kiɛ lar kɛ very clear. I love that. Na ɛ loŋ. Mi kɛn ba kä bɛ lor kä ba bɛ lor mi ba kä bɛ jɛ tekɛ thi̱n. Kä ti bä ti. The same thing. Let it happen. Nyɔk kä kɛ juny gurɛ. Mi wa̱i̱ ɣä bok kɛ thayari bia rɔɔdun bar thär jiɛn. Message dämɛ kɔlɛ go̱o̱r go̱o̱r jɛ ɣöö gaarɛ ti ɛ kä loc kä tiɛɛr go̱o̱r. I don't think yɛ yɛn ŋuɛni. Gaa naan rɔ kɛ ja̱a̱ŋ gat. Ja̱a̱ŋ naŋ na rɔ kɛ kɛ. Kä ko̱r bi ku joc kɛ ɛn täämɛ. Mëë wëë cuŋni kä gun ma ko̱r. Ku kɛ joc ɛ gɔaa right now. Ku ŋa̱c jɛ wä bikɛ joc. Ci ben dhɔr guur. Ci ben dhɔr guur. Ni kɔn tɛth lɔcda ɛn täämɛ wä ca inyɔk a tha̱a̱ny. That is good. Jɛ bɛ yɛn a jiök ɣöö ca wun ɛn ciɛ lia̱a̱dɛ. Ni̱n kuk mi kä kɛ thuɔ̱k. Kä ŋi̱eeni kä ji̱n kä rɔaadu. Bikɛ joc. A ɣöö tɛ ko̱r. Lɔw tɛ ko̱r. Nuɔ̱ɔ̱r tɛ ko̱r. Ca nɛy dee gaŋ dɔɔr kɛ kac. Ca gaat kɔ dee näk bokɛ kɛ. Ca bɛl ken waŋ. A ɣöö tɛ ko̱r. Guɔ. Juɔ juɔ. That's it. Min bi lɛl jɛ nɛ. Ca kuk rɛ li̱th ɛmɛ. Ɛ kä jɛn. Ɛ kä loc kä tiɛɛr go̱o̱r. Ɛ duɔth ni yɛ. Kä mi ciɛ jɛn inɔ luɔrɛ kɛ. Ni nänä. Bi ca bɛ wi̱c bia wä nyieny kɛ Bor. Bia Bor bia i̱ wä däk. Kɔn ɛ näk kɔn ɛ. I̱ tëë kɛ 91 a kua moc kɛ 92 kɛn. Kuanɛ kɛ nyɔk näk. Kua wä cɔl i̱ 92 kiɛ kua cɔl i̱ 2026 ba ku guiy kɛn. Ba ku guiy guiydiɛn. Ku kɛn i̱ cɔl i̱ 92 ko jɛn ca na ŋɔŋ kɛ 91 kɔn ɛ moc kɛ 92. Ɛ jɛn i̱ dee la̱r ji̱n ɔ. Kärɔa. Ba gään täti. Jɔ̱ɔ̱n yiëë ca bɛ kä jɛy. Mi bäkɛ kä bä. Cikɛ wuni ti wuni. Tɛkɛ mi yɔl i̱ boy box. Nɛmɛ. La ja wut kä ŋɛɛny. Tɛn bä thiet cuɛɛŋ nɛy. Ja̱a̱ŋ ci gua̱a̱rdiɛn thuɔ̱k. Ciɛ lat kɛɛliw kulu. Ciɛ lat in pul. Nɛy ti ti tɔ̱a̱c kɛ kɛn ti la rɛth ɔ South Sudanese tin kua lɔ kuur kua kɔn lɔ kuɔth kɛ kɛ. Okay. Leave them alone. Kän tɛɛn mɛ bä kä kɔnɛ. Doctor Okony is doing great. Telling the truth. Mäni tha̱a̱ŋ na ti kɔ̱kiɛn. Cɛ nɛn kä ji̱ ku Jubɛ. Mëë ci acting chairperson, Doctor Wiyɛt, cɛ wä, cɛ ben kä America. Cɛ kui̱dɛ yɛ lat. Jɛn kär ni ruacɛ la ram mi violent. Cɛ ruacɛ la wä go̱o̱rɛ ni peace. Ɛ jɛn go̱o̱r kɔn ni jɛ. Go̱o̱r kɔn ni peace. But ca peace lo̱o̱ ja̱ŋ. Ja̱ŋ go̱o̱r ni wä ba ki ba la thi̱n. Cɛ mi a lat ɛ Ɛ General Marial Gatluak. Go̱o̱rɛ ni kiɛ wä ba la ba kiɛ ba la thaar thap lakä. Ɛ jɛn ram mi go̱o̱rɛ. You are there now. Message mɛ wee kä ji̱. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱rä dee la̱t. Ɛ gaat ca bä benä. Ɛ lɔ̱lɔ̱ nääni yɛ mi nakä yɛ ɛ yɛ thuɔ̱kä. Ɛ wut ɣöö li̱w rɛy wecdu kɛ ɣaa dep. Ɛ jɛn gul gɔal i̱ nyin dat. Ma ba ilɔ kɛ. Wut mi buɔc ciɛ wut. Wut mi buɔc ciɛ wut. Ca gaat kɔn ya däänä nɛ ɛ ja̱ŋ. Kɛ Junub Sudan kɛɛliw cɛ destroy, including ja̱ŋ. Nääkɛ bä cɛ fail. Cɛ rule of law cɛ apply kä the entire country. Kɛ wi̱cdɛ ɛ thiŋ te ni imiti thi̱n. Thil duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn lo̱w Riek Machar. Kɛ guiy jɛ ɣöö Riek Machar mi wee ben kä kuäär bi Riek Machar bɛ wec bɛ bä la̱t. I̱ bikɛ te buar kɛn ja̱a̱ŋ. Ɔ banɛ buar yɛn banɛ ku dhi̱th kɛ ko̱r. Mi go̱o̱r kɛnɛ ɣöö banɛ rɔ jiath kɛ ŋɛɛŋ kuanɛ rɔ jiath kɛ kɛ. Nyeth. Ɛ jɛn go̱o̱r dee la̱r ji̱ ci ruacdä thuɔ̱k. And thank you. Ɛ ji̱n ŋa go̱o̱r wä dee cɔlɛ. Peter Lual kalath ɛ ji̱ cɔalɛ mi tɛm mi go̱o̱r di lar. Kä make it brief and to the point.